cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac ɛn banɛ liŋ, tëëkɛ ciek mi ca yiɛn, ca jɛ moc kɛ run 10 kä ti ji̱n kɛ kui̱ tapä mi cɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan. Jɛn da̱a̱n ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci ciek ɛmɔ ca jɛ moc kɛ run 10. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuan ɛn kɔ̱kiɛn, kɛ go̱r kɔn ɔ bi lɛr bi kɛn wä gua̱a̱th ɛnan tekɛ thi̱n. Mɛn banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kiɛ lɛr banɛ kuɛn, ɛ jɛn ciek ɛn ca yiɛn kɛ run 10, kɛ ŋu mi yian kɛ jɛ kiɛ duɔɔpdiɛn, mi yian kɛ jɛ, kɛ ŋu mi yian kɛ jɛ kɛ kui̱ tapä mɔ. Tapä mɔ maath ni jɛ wa lɛl ni jɛ di, jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Banɛ jɛ cu liŋ kɛ kui̱ ciek mɔ kiɛ ciek ɛn dan ɛn ca yiɛn kiɛ ca moc kɛ run 10 ɛ rɛy thi jiɛn. Ɛ lɛr mɛ ca lat ni ɣöö ca ciek mi ci tap ɛn cual kɛ cocaine naŋ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ciek ɛmɛ ca jɛ jek rɛy luɔk kiɛ ni ti kɔn la luɔk luɔk ɛn ɣöö ciek ɛmɔ ca moc kɛ run 10 ti bɛ naŋ rɛy thi jiɛn kɛ ɣöö cɛ duer ɛn lo̱k kɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw cɛ jɛ lat. Ɛn ciek ɛmɔ ɛ ciek kä Kenya, kiɛ ciek nɛn ɛn kɔn tin te kä Kenya cualɛ Avelen Anago mi tekɛ run ti 40. La run dɛp kädɛ. Run dɛp rɛy 40 kɛ run 4 lo̱ŋ. Ɛn ciek ɛmɔ yian kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2022. Ɛn täämɛ kɛ jɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ ca tap ɛmɔ ca jɛ ji̱kni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Mëë yian kɛ jɛ kɛ jɛ ruɔ̱n 2022 ɛmɔ ca tap ɛmɔ ji̱ kä jɛ. Ɛn ciek ɛmɔ cɛ tap kiɛ tap cɛ jɛ tɔ̱w rɛy dia̱a̱ni. Ŋäc kɔn dia̱a̱ni yom tin kɔn tin la dia̱a̱ni a ti thi̱n, dee kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn dia̱a̱n ti ti, ci mi guiɛn dia̱a̱n ɛmɛ, nɛmɛ dia̱a̱n, nɛmɛ ni dia̱a̱n, cɛ kɛ la̱th thi̱n. Ti ti kɛn diaal kɛ dia̱a̱ni kiɛ yomni lo̱cini, kɛn lo̱cini tin kɔn tin kun naath lɛ la yiër kɛ kɛ, cɛ dia̱a̱ni kiɛn, cɛ kɛ woc, cɛ cuɔ̱n ɣöö bɛ dia̱a̱n tɔ bɛ kɛ kɔak ɛn wi̱ni. Kiɛ bɛ kɛ naŋ kɛ rɛy nhial, a tuɔk kä Juba, a tuɔk kä Ethiopia, cu wä rɛy wec kä Juba, ka̱n jek kiɛ ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn täämɛ mi cɛ wä rɛy wec kä Juba mɔ ca wä jek ɛ lo̱c jɛn, ci dia̱a̱n tɔ ca jek ɛ lo̱c cɛ kɛ naŋ. Kä mi ca rɛydiɛn ca jɛ ciɛk ɔ, ca jek ɛ lo̱c ci dia̱a̱n tɔ̱tɔ̱ni ti taap ti kɛ rɛydiɛn gua̱thdan ca kɛ ka̱m raathin. Ca taap ti ca kɛ jek rɛy dia̱a̱ni kɛ kiɛ gua̱thdan cɛ liɛthdiɛn kɛ dia̱a̱ni rɛydiɛn ti liɛth tekɛ thi̱n, ci yomkiɛn a tɔ̱ cikɛ yuut duɔth, cɛ kɛ cu moc kiɛ cɛ kɛ pi̱kä kä kɛ jɛn tap in cɔal kɛ cocaine. Ɛn ciek ka̱p kɛ jɛ kɛ tiaari nhial, ni kɛ ke̱nydɛ piny gua̱a̱th ɛn thol kɛ kuak tin, cɛ taap tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ la̱th thi̱n. Cua taap tɔ̱tɔ̱ cua kɛ cu jek rɛy nyinikɛ kiɛ rɛy kuaknikɛ, kɛ kui̱ duer ɛmɛndan ɛn cɛ la̱t. Ɛn duer ɛmɛ, ɛn duer cɛ la̱t ɛn ciek ɛmɛ ca la̱t ɣöö ɛ duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kä ca gua̱ndɛ ca ja̱ päl kɛ kɛ, ca jɛ moc kɛ run ti cuɔp kɛ run 10 kä ɣöö bɛ kɛ naŋ rɛy thi jiɛɛn, kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö ba jɛ nyɔk kiɛ bi raan nyɔk kɛ ɣöö bɛ South Sudan bɛ jɛ nööŋ rik, kɛ kui̱ tap kä mɛn ca go̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ciek ɛmɛ, jɛn ciek ɛ dan ɛn ci duer ɛmɔ ciɛ la̱t ca jɛ moc kɛ run 10. Nɔmɔ ɛ jɛn lɛr dan ca la̱t kɛ kui̱ tapä, ɛn ɣöö tap jiäkɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Mi ci duer ɛmɔ ci jɛ la̱t, ca ji̱ pälikä kɛ ŋuɔ̱t in kɔn ca gɔ̱r, kɛ ɣöö ŋi̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ riɛk kiɛ ciaŋ mi jiääk. Ɛ raan ca jɛ yian kɛ baŋ ɛ jɛn kui̱ tap kä la jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ɛ pek mi ni̱n ti ci la̱t kɛ jɛ. Kɛ ɣöö la ji̱ a käp ɛ kɛ nhiam dɔ̱ŋ ba ji̱ päl, ba ji̱ nyɔk käp dɔ̱ŋ ba ji̱ päl, ɛn gua̱th ɛmɔ ca ji̱ bi lɛ kɛp ɛ nyɔk, ca ji̱ bi lɛ päl ɛ nyɔk mi ca ji̱ kɛp kɛ ɣöö ci duer ɛmɔ ca ŋa̱c ɣöö lätdi ɛ ŋäci. Ci ciek ɛmɛ ɛn täämɛ bɛ run kɛ 10 bä naŋ rɛy thi jiɛɛn ba kulɛ wä lony, kä kulɛ la gua̱a̱th mi ni̱n di cɛ kulɛ riɔrɔni kɛ ɣöö derɛ la̱t mi gɔaa derɛ la̱t ni wen, cɛ dee go̱r ɣöö derɛ run kɛ 10 derɛ kɛ ɣöö naŋ rɛy thi jiɛɛn. Gua̱a̱th ɛ jiɛn ɛ thi̱n cɛ ben kɛ ni kɛ rɛy nhial, yio̱o̱kɛ diaal, läthɛ kɛ rɛy nhial kɛ ɣöö ba tap ba jɛ wä kɔk. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan mi yɔ̱ŋ nakä jɛ jɛn tap mɛ la tap lɛt ɛmɔni. Tap lɛt ɛmɛ cuali cocaine. Tap lɛt mi jiäk, ciɛ tap bi gɔaa. Tap mi nyuun ɣöö dee raan derɛ jɛ dɔ̱r kiɛ derɛ jɛ yɔ̱ŋ kɛn ti ti kɛ tap ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti ca dee cam ɛna. Duŋni ɣöö ŋot ɛ mi̱eth kɛ naath kɛ jɛ ni ti kɔn ti kä South Sudan kɛ kui̱ kɛ kui̱ kɛn ɛn ɣöö ɛn tap ti kɛ tap ti jiäk kiɛ kɛ tap ti gɔw. Cam kɛn jɛ bäth kɛ ɣöö ci raan cɛ jɛ ji̱ kä bɛ jɛ cam kä ŋot ɛ yɔp ɛ wi̱i̱ a riɛk rɛy tëëkädɛ gua̱thdan in tëëkɛ. Nɛmɛ ɛ duer mi ca lat jɛn ciek ɛmɔ ca jɛ moc kɛ run 60 rɛy ti jiɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ɛn bɛ kulɛ cup gua̱th ni kɔn go̱r kɔn ɛ dɛr ɛ wä thi̱n. Go̱rɛ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ bi jɛ nyuak kɛ ni kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wi̱c ɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, nɔnɔ. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.